Tu anakku dohot parumaen. Nunga rade di jolonta songon panumpahion dohot pangurupion ni angka na marlas ni roha, na marholong ni roha. Ala ni adat do on, molo di hita sihabatahon, molo marhasohotan anak, parumaen i jomputonna ma sian ampang on tu hajut kantung ni anak niba i. Ala ni ma parumaen, gomak ma inang songon pasupasu on sian bagas ni ampang on, jala pamasuk dainang ma hu kantung ni parhinalangulum on anakkonnami. Gomak dainang ma tolu hali. Mulai hamu ma, sada, dua, tolu. Gomak ma inang. Baen dainang ma tu kantung ni pinarhalangulum i. Tolu hali dainang. Gomak dainang sahali nai. Gomak inang. Pamasuk tu kantung ni parhinalangulum. Unang sai paberengbereng jo antong Pak Remon. Gabe mabiar parumaen i baen ho. Sahali nai, asa gok ngolungolu, tubu ngolungolu, tolu hali dainang ma parumaen. Baen tu kantung ni pinarhalangulum i. Mauliate ma. Alai molo dung dibuat hamu isina bodari, lean amplopna inang tu simatuam da. Alana i adong do angka na tarsurat disi angka goar na mangkaholongi, utang do i di simatuam. Songon i ma, mauliate ma di hamu borunami. Asa pasahat hamu tu bona suhut borunami tuson. I dia hamu? Di raja i, raja i marga Silitonga. Rajanami, naung dapot partingkian, naeng ma hita mangkatai di adopan ni angka raja. Alani rajanami, pos rohanami, parjolo ma ipasahat hami songon pinggan panungkunan tu raja i. Borunami, pasahat hamu tu raja i. Denggan adop tampukna i tu raja i. Jumolo mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i, na manarihon nasa ngolunta, boi hita jumpang apala di tingki on di bagasan las ni roha dohot hahipason. Tarlumobi ma di naung rap hita nangkin mangudurhon anak dohot boru ni huria i manjalo pasupasu pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Laos di tingki on amangboru, nunga martampak hita tutu di amparan na bidang on, singkat ni pogu ni alamanmuna. Laos dison dipatupa hamu songon pinggan panungkunan, i ma pinggan na hot di hundulanna. Laos adong huida hami i ma demban tiar, asa tiar ma antong parsaulian, tiar nang parhorasan di hamu pamoruonnami. Emma tutu rajanami. Tumpahon ni Amanta Martua Debata marhite angka teangnami hulahulamuna. Laos dison adong huida hami tanggotanggo na bolon, tanggotanggo na tabo. Asa tabo ma antong angka pangomoan, tabo nang angka pansalongan di hamuna, singkat ni angka naung adong. Emma tutu rajanami. Laos huida hami dison amangboru, i ma ringgit na marsaudara, na tinopa ni pamarenta, na laho sipatupaon ni angka inanta soripada. Asa laos huida hami dison tutu amangboru, i ma songon boras pir, boras siribur-ribur. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna pamoruonnami Sinaga, lujuluju ma nang pangomoan. Emma tutu rajanami. Laos saluhutna amangboru, uli jala denggan, hot ma i antong di pinggan pasu. Antong di ulaonta sadari on, sian na mamulai manongai sahat tu na mangujungi, Tuhanta ma na mamasumasu. Emma tutu. Amangboru, nunga bosur hami antong manganhon indahan na las, sagat marlompan juhut na tabo, na tinupamuna i, nang songon i aek sitiotio. Ba sai pamurnas ma i antong tu daging, saudara laho tu bohi, sipasindak panaili ma i sipaneang holiholi. Asa dohonon ma antong songon nidok ni natuatua, rura ni silantom ninna godang dengke salean. Horas ma hami hulahulamuna na manganhon, tu gandana ma di hamu na mangalean. I ma tutu rajanami. Alai amangboru, bangkona do i huroha, jolo ninangnang do inna asa sinungkun. Jolo nipangan do asa sinungkun. Nuaeng pe amangboru, dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna sipanganon dohot parhajopi, songon i ma boaboa sian hami. Harga 52. Jadi amangboru, adong hata ni natuatua na mandokkon, parapat tu parsoburan ninna, bahat do titi bosi. Nunga dipasahat hamu tutu pinggan panungkinan, hupasahat hami ma pinggan pangalusi. Songon i ma gabe rajanami. Di hamu borunami, borhat hamu. Silitonga. Toho ma i tu rajanami na nipasahatnami nangkiningan songon pinggan panungkunan. Ala naung dijalo raja i do pinggan panungkunan sian hami pamoruon marga Sinaga. Mulak ma tu hami songon pinggan pangalusi. Natuatua na mandokkon, dolok ni Pangururan hatubuan ni halosi. Molo nipasahat pinggan panungkunan, mulak ma sada na gabe pinggan pangalusi. Alani ma di hita marga Sinaga, pomparan ni ompungta na tolu i. Dison dipasahat hulahulanta do sada pinggan pangalusi. Natuatua na mandokkon, nidurung ma porapora, nibaen ma i tu gajut. Molo adong silas ni roha, nipamasuk ma jo hu bagasan gajut. Alani pos rohamu sude annon. Dapotan do hamu sude. Na uli ma. Tatorushon ma rajanami. Gabe amangboru. Mauliate ma di raja i nangkaning na mangkatahon. Di hata ni sipanganon na nihatahon ni raja i, hami pe antong alusannami ma hata ni sipanganon. Rajanami, hita nuaeng dison naung hundul di karosi na maratur singkat ni lage tiar ma i rajanami, na mandompakhon hamu raja i hulahulanami Silitonga. Rajanami, molo sipanganon na taparsaulihon i nangkin rajanami na so sadia. Dohononnami ma i sipanganon na taparsaulihon i, sai pamurnas ma i hu daging, sipaneang holiholi, sipalambo imbulu. Rajanami, sipanganon na so sadia i molo hami na mandokkon, natuatua na mangkatahon. Bagot na marhalto ma inna, dolok na marrobean. Horas ma raja i marga Silitonga na manganhon, marlipat ganda ma di hami marga Sinaga na patupahon. Sidotdot i ma sian hami rajanami. Di partingkian on tangkas do i rajanami nangkaningan sian partangkok ni mata ni ari naung rap hita mangudurhon anaknami dohot boru ni raja i tu joro ni huria i. Rajanami, naung manjalo parsaripeon na hot nasida sian Amanta Debata. Tangiangta ma i rajanami asa anggiat ianakhonnami dohot borumuna parumaennami gabe ma nasida anak na gabe sihalomoan ni roha ni Amanta Debata. Tarlumobi ma di tangiangnami dohot tangiang ni raja i, asa gabe anak na marurat ma imana hu toru, marbulung ma hu ginjang, marranting ma hu siamun, mardangka ma tu siambirang. Alani ma rajanami, di partingkian on naeng ma hami songon mangalusi hata ni raja i, dia do laklakna, dia do unokna. Inna rohanami pasiat raja i ma hami, molo tung siat Santabi ma di raja i, tarlumobi ma nangkaningan dohot di dengke na nipasahat ni raja i dohot harbue pir. Rajanami, molo hami pargellengonmuna naung manjalo harbue pir na niboan ni raja i nangkiningan. Sai anggiat ma dipasupasu Amanta Debata, pir ma tondinami rajanami pargellengonmuna marga Sinaga, jala sai tamba ma angka parsaulian dohot siadongan. Tarlumobi ma dijalo hami do dengke na sian raja i. Alani ma rajanami, Tung mansai tabo diallang hami nangkaningan dengke na niboan ni raja i. Rajanami, molo hami na mandokkon, bagot na marhalto ma na tubuan di robean. Horas ma hami marga Sinaga na manganhon, marlipat ganda ma di raja i na mangalean. Sidok boti ma hami, rajanami. Gabe ma siangkup ni na horas, amangboru, taringot tutu di dengke na hupatupa hami apala sidangkingan. Amangboru, ndang na mangkulit hami tutu, i dope na boi tarbaen hami apala di tingki on. Tangiangnami i ma anggiat mangudurhon angka silas ni roha, mangudurhon angka na uli, angka na denggan i tu joloan ni ari hamu pamoruonnami. Asa dohonon ma antong songon nidok ni natuatua, tintin ma na tinopa, peak di pangampasu. Tung songon i pe dengke na boi tarpatupa hami sian hulahulamuna, Tuhanta ma na mamasu, masumasu. Emma tutu, raja. Mangudut ma antong taringot di sipanganon na husungkun hami nangkin, amangboru, sipanganon panggabean parhorasan do antong goarna. Asa anggiat ma marhite angka tangiangta tu joloan ni ari on, mangkorhon ma i tu na horas, mangkorhon tu panggabean. Alai amangboru, raja ni pamoruan, marangkup do inna na uli, mardongan do na denggan songon siangkup ni na hundul, sidongan ni na mardalan. Asa martanda inna songon adian, marsipatudu songon dalan. Didok natuatua, sande sige di bungkulan ni sopo. Bangkona ma antong hami manise, molo hurang iba tangkas marbinoto. Antong amangboru, tangkas uju Purba inna, tangkasan ma uju Angkola. Tangkas ma amangborungku marboaboa, asa adong sipeopon ni roha. Songon i ma amangboru. Emma tutu, rajanami, gabe ma jala. Na songon na nidokkon ni natuatua i, dia ma laklakna, dia ma unokna. Asa tangkas inna uju Purba, tangkas uju Angkola. Tontu di partingkian on, rajanami, toho ma tutu alusannami, asa saluhutna denggan dihatahon hami pargellengon. Rajanami, di ari naung salpu, naung ro hami tu bagas ni raja i, songon na patuahon hata. Las do rohanami pargellengonmuna marga Sinaga, rajanami, dijalo hamu do pangidoannami. Apala di partingkian on ma, rajanami, naung sahat hita na songon na patua hata di bulan naung salpu, naeng ma nian hami pasahathon sinamot ni boru ni raja i. Sidok boti ma hami, rajanami. Gabe ma jala horas, amangboru, nunga be tutu dipaboa hamu dia sitangkas ni ulaonta apala di tingki on, asa songon na nidok ni natuatua tutu, tangkas inna uju Purba, tangkasan uju Angkola. Taringot di sungkunsungkunnami dipabotohon hamuna, di na naeng manjalo dohot manggarar adat na gok ma hamu antong sian hami hulahulamuna Raja Silitonga. Toho ma i tutu, amangboru, di ari naung salpu, di naung mangkatai hita taringot di sinamot ni borunta, Rambu Pinudun ma goarna. Tingki ni, amangboru, laos dipasahat hamuna do songon patujolo ni sinamot 17 juta, jala panggohi ni na hurang gok 3 juta nai. Jadi amangboru, taringot di sinamot ni borunami tutu 20 juta ma. Mauliate, amangboru. Dohonon ma antong songon nidok ni natuatua, pitu na lilina paualu jugianna. Na uli ma antong nipinami, ai gohanmuna ma hajutnami. Songon i ma, raja ni pamoruan. Mauliate ma di raja i, hulahulanami Silitonga. Nami, di ari naung salpu, di bulan naung lewat, na ro hami tu bagas ni raja i na patua hata. Tung mansai balga rohanami di na manjalo raja i, i ma sinamot ni boru ni raja i, tung mangelek mangido hami godangna 20 juta. Emma tutu. Di partingkian i ma, rajanami, naung ipasahat hami songon bohi ni sinamot 17 juta. Di partingkian on ma inna rohanami laho manggohi na hurang gok, i ma 3 juta nai. Sidok boti ma hami, rajanami. Mauliate ma, amangboru, uduti hamuna ma. Gabe ma jala horas, andorang so dipasahat hami tu adopan ni raja i, asa ditariashon hami jo tu hulahulanami. Sidok boti ma, rajanami. I ma di hamu hulahulanami Situmorang, sian ginjang sahat tu toru. Tulang, rajanami, di partingkian on naeng ma hami pargellengonmuna marga Sinaga, i ma na pasahathon sinamot na gok i manggohi na hurang gok 3 juta nai. Alani, rajanami, di hamuna hulahulanami Situmorang sian ginjang sahat tu toru, inna rohanami, Marsoara ma rajanami asa tung dipasahat hami. Boti ma. Borunami, lehon hamu jo ahu. Jadi, ala dung jumpang do mata ni ihan tu mata ni doton. Jala nunga marsiboru buas, marsiboru bangkara hamu. Molo hami amangboru, sian saluhut ni horong ni hulahulamu, poso roham. Borhat ma amangboru, dapothon ma ampara sidulinami. Taruhon ma alana pasahat adat na gok do hamu tu ampara sidulinami marga Silitonga. Poso roham amangboru, borhat ma damang. Gabe rajanami, borunami. Jongjong hamu. Borunami. Pasahat hamu ma tu jolo ni raja i. Torus hamu ma. Juta nai. Jadi laos songon i ma di hamuna hulahulanami saluhutna, hulahula Raja Simorangkir, tulangnami Raja Simanjuntak, tulang mangihutnami Raja Aritonang, bona tulangnami Raja Panggabean. Laos mangudut ma muse hulahula naposo, Sinaga, Sitompul, Siahaan, Simbolon. Laos songon i raja dongan sahuta nang di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Tuan di Bangarna. Tangkas di siseanami nangkiningan tutu di ulaonta sadari on, di na manggarar dohot manjalo adat na gok ma pamoruonta raja marga Sinaga. Laos di udut ni pangkataionnnami, di hata ni sinamot na pinasahat nasida, rambu pinudun do rajanami. Laos di tingki on nunga dipasahat nasida be panggohi ni na margok sinamot ni beremuna pahompumuna, 3 juta, 20 juta ma. Songon i ma boaboa sian hami pamoruonmuna Silitonga. Mauliate. Na i dia do surat-surat ni suhi ni ampang na opat desa? Na i dia do surat-surat? Ba tulang. Gabe jala horas. Jadi songon i ma inang. Di na las rohanta apala di tingki on, di naung tajalo sinamot ni borunta, godangna 20 juta. Jala di ari naung salpu, nunga dipasahat nasida songon patujolo ni sinamot. Nuaeng panggohi ni hurang gok, 3 juta nai. Jadi las ma roham. Tung songon on pe nuaeng sinamot ni borunta na pinatupa ni pamoruonta marga Sinaga. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, amporik mallipik inna, onggang marbabang. Gabe do antong parboni na otik, gabe do nang parboni na godang. Tuhanta ma na mamasumasu. Asa tangiang ma antong sian hami hulahulamuna, didok natuatua, hau na mardangka inna di topi ni tapian. Tu dia ma antong hamu mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. Ima tutu, raja. Asa Pangururan inna huta Naibaho, Tarutung huta ni Panggabean. Horas ma hami hulahulamuna na manjalo, tu gandana ma di hamu pamoruonnami na mangalean. Ima tutu, raja. Songon i ma amangboru, tauduti ma amangboru. Tauduti ma rajanami. Tontu mardalan ma hita, suhi ni ampang na opat ma inna rohanami, rajanami. Jadi mangarade ma amangborungku, hatahon raja i ma. Hami sian on. Parjolo ma hita amangboru tu suhi ni ampang na opat i. Boru ma tu Pamarai, Pak Ucok Silitonga boru Sinaga. Borhat hamu amangboru. Idia ma nasida rajanami. Simolohon, Jonri Silitonga, ibotona. Borhat hamu amangboru, dapothon hamu. Namboruna, Parorot, Pasaribu boru Silitonga. Hatop, hatop baen hamu. Hatop baen hamu amangboru. Tor borhat hamu. Tulang raja i Simorangkir. Pasahat hamuna. Di hamu hulahulanami raja Simorangkir. Simorangkir. Idia ma nasida rajanami. Suhi ni ampang na opat i do dipaor rajanami, annon pasahatonnami do partingkian tu hamu da di na manjalo sian pamoruonta marga Sinaga. Jadi udutna muse amangboru, sahat ma tu bapa udana Sitangkas, Pak Ucok Silitonga boru Sinaga. Pasahat hamuna. Bapa na marhahamaranggi. Pasahat hamu amangboru. Nga sahat on. Pak Andre Silitonga boru Tompul. Pak Rio Silitonga boru Simbolon. Bagak-bagak baen hamu amangboru, apala sitangkas. Pos ma rohamu raja nami. Dao do roha Kutacane on. Nang do botoon na boru na marhamulian. Pos ma roha ni raja i. Pak Palen Silitonga boru Simbolon. Pasahat amangboru. Pak Rio Silitonga boru Siahaan. Idia nasida raja nami? Sahat ma tu namboruna, Ompu Alpin Parapat boru Silitonga, Ompu Krisna Pasaribu boru Silitonga, Ompu ni si Angel Situmorang boru Silitonga. Namboruna. Tor singkat amangboru. Tor singkat pe amangboru, tor balik ma tuson, asa iboto hamu. Molo on ingkon tangkas do baenonmuna amang, apala paribanna. Pos ma roha ni raja. Patangkas amangboru. Hela nami Sinababan, bapak ni si Paima. Hela nami Sinababan. Idia nasida? Tor hatop amangboru. Maringgati hamu. Gabe jala horas. Sahat ma amangboru tu bapa na martiodohon. Pasahat ma ala manitip do nasida amangboru pomparan ni Ompu Mia Silitonga boru Pasaribu, pasahat on ma lima. Pomparan ni Ompu Mia Silitonga boru Pasaribu. Lima. Idia nasida raja nami? Parrohahon amangboru idia na martudu. Hatop-hatop hamu martudu. Sahat ma muse tu boru, bere, ibeberena, bapak na martiodohon, Ompu Dedi Sihombing boru Silitonga. Baen hamu 10, Ompu Dedi Sihombing boru Silitonga. Singkat baen amangboru. Marsuara hamu. Sahat ma muse amangboru tu ompu na martinodohon. Pomparan ni Ompu Salome Silitonga, pomparan ni Ompu Marise Silitonga, pomparan ni Ompu Sartika Silitonga, pomparan ni Ompu Liberti Silitonga, pasahat hamuna ma 15. Pasahat, pasahat amangboru. Bereng di dia amangboru? Bereng hamu i dia? Pasahat ma amangboru, ompu na martinodohon, boru, bere dohot ibebere, adong do nasida 15, jala dison do perwakilan iboto nami, Mak Sapri Butar. Di na mangarar adat pamoruonta raja i marga Sinaga. Hami pe hulahula Silitonga raja nami, di haroro nami apala di tingki on na marpangidoan ma hami antong. I ma di borunta naung manjalo pasupasu pardongansaripeon. Pangidoan nami raja nami, asa sisada boru ma hita antong, sisada poda, tarlumobi ma sisada tangiang. Jala molo di ulaon ni pamoruonta marga Sinaga sitangkas apala di tingki on, asa sisada haroroan ma hita, sisada ulaon. Ia hamu di jolo, hami ma di pudi. Ia hami di jolo, hamu ma di pudi. Alani raja nami, marhahaanggi parhundul ma hita antong di ulaon ni pamoruonta marga Sinaga apala di tingki on. Nang songon i di angka ulaon silas ni roha nang habot ni roha, asa sisada haroroan ma hita maradophon borunta marga Sinaga. Sialani di hamu raja ni haha parhundul nami, raja i Situmorang. Ala balga do hujalo hami sinamot ni borunta sian pamoruonta marga Sinaga. Sialani raja nami, molo tung pe hupatupa hami antong gabe tintin apala di tingki on, asa i ma gabe ihot-ihot di parpadananta. Na burju jala na basa do pamoruonta marga Sinaga. Diambai nasida do dibaen do angkupna. Jadi ama raja ni haha parhundul, dison jalo hamuna ma tintin na marangkup on sian hami anggi parhundulmuna Silitonga. Songon i ma sian hami Silitonga, mauliate. Annon pe hami ro manjalo. Hatahon hamuna ma jo. Dos rohanta ate. Jadi mauliate ma tutu di loloan na marlas ni roha. Di partingkian on tanda ma tutu hita di marga Situmorang dohot di marga Silitonga. I ma di na marhitehon di na pasahathon adat na gok. I ma berenami naung gabe helamu. Di partingkian on hupasahat hamuna tu hami. Dison ma hape tarida hita sisada boru. Ima tutu. Molo tung na adong pe tutu ulaon di raja ni amangboru. Molo marulaon amangborungku, hami ma i jolo. Molo marulaon berenami helamu, hamu ma di jolo. Gabe. Jadi asa tanda tutu hita sisada anak, sisada boru di hita na marparsidoli, di ligat-ligat tutur marhitehon pargellengonta, i ma helamu. Asa tung anggiat ma tutu. Asa balintang ma antong pagabe tumundalhon sitadoan. Ari ni hita ma tutu mulai olat ni on na marparsidoli, molo tongtong hita marsipaolo-oloan. Ima tutu. Di siala ni i, dipasahat hamu, i ma songon sinamot ni borunta, tu hami ampara sidolimuna marga Situmorang. Poltak do antong bulan tanggule-tanggule. Balga do dijalo hamu sinamot ni borunta i, dohot do hami ampara sidolimuna marga Situmorang mangolai. Di siala ni i, asa bagot ma antong na marhalto, na niagatan di robean. Horas ma hamu ampara sidolinami marga Silitonga na pasahathon sinamot ni borunta. Asi roha ni Amanta Debata, marpaganda ma di hamu singkap ni na mangalean. Ima tutu. Jadi, di songon i parjolo dohononnami tu borungku. Seka do tahe goarmu? Andorang so saut ho tu berengku si Remon, laengkon, boru Silitonga do ho. Alai di tingki on sotung didok ho boru Silitonga, molo i jolonami, boru Situmorang do ho dainang. Jala muse bereng. On di jolo ni damang. Sotung didok ho tu hami, bapatua, bapauda, daong. Bapa do. Ndang adong keterkaitanannami molo ndang marhitehon on. I do gomos, sotung didok ho bapatua, tarlobi on oma. Unang didok ho oma tua. Om, molo aha, inong. I do gomos. Jadi di siala ni i ito, tangkas do diboto ho songon dia simatuam. On parhontian dohononnami bereng simatuam. On anak buhabaju. Dua do. Ndang adong iboto. Di siala ni i ingkon boi ma ho na gabe ibu, na gabe boi ma ho boru, boi parumaen. I do gomos pangidoannami ito. Alana, molo masihol ho dokkon tu simatuam, eta jo tu Urat, tu Samosir nimmu, ro ho. Eta Sidamanik nimmu, ro ho. Non, angka bapam do on. Nang pe adong on mangalap boru Sinaga, molo marga Situmorang, bapam do i. Lagi adong mangalap boru Sinaga. On interne on ma tu boru Sinaga. I ma gomos pangidoanku. Jadi, di siala ni i, asa dipantikkon ma antong hujur di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, asi roha ni Amanta Debata, tusi ma dapotan angka parsaulian. Ima tutu. Jadi, didok roha amang bapa. Ate. Godang do mujizat ni Tuhan hita bereng di tano on. Alai pada hari ini juga sama boruku si Eka itu turun ada berkat Tuhan yang paling besar. Kenapa? Bapak ini bilang sama Eka itu ada berkat Tuhan yang paling besar. Saya tahu kondisi itongku, simatuam. Kalau tidak dengan firman Tuhan yang ada dalam imanmu di ngolum, mungkin sekali tidak ada pertemuan sama bereku. Alai nga diurapi Tuhan ho da boru, diurapi Tuhan ho mangkaholongi berengku si Remon on. Ndang holan berengkon da boru haholonganmu da, simatuam songon na nidok ni baomu on nangkin. Ibotomu on nangkin. Jadi, tadi Bapak bilang, banyak mujizat yang diberikan Tuhan di dunia ini yang bisa kita lihat. Itu sekarang kenyataan dalam boru saya, si Eka. Ya, kenyataan. Di tonga ni rumah tanggam, boru, pangke ma i, holong na sian Tuhan i ate. Pangke ma i, boru. Hami pos do rohanami disi. Jadi songon hata ni natuatua ma dohononku tu ho boru, bintang ma na rumiris, ombun ma na sumorop, anak pe di hamu sogot riris, boru pe tung torop. Ima tutu. Pantik ma hujur di topi ni tapian. Manang tu dia hamu sogot mangalangka dohot berengkon, Tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng hita mangolu, gabe jala horas-horas. Gabe. Naeng ro ma hami manjalang haha parhundul nami Raja Situmorang manang tulang ni hela nami. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Iya. Iya. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, dongan-dongan sahuta. Na ro tu pesta luju ni anak nami on. Dung udur be hami dohot parboruon, mandapothon hamu tulang di pamorion. Alai pasahathon tintin barang kupon, na ro tu jolomuna na liat na lomo. Bulung na martandu, bulung ni simarlasuna, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Denggan ni udura, baen pajongjong di rere, sai hot do i boru ni tulang, boru ni Sempe di Alambere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni Sempe di Alambere. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, dongan-dongan sahuta. Na ro tu pesta luju ni anak nami on. Dung udur be hami dohot parboruon, mandapothon hamu tulang di pamorion. Alai pasahathon tintin barang kupon, na ro tu jolomuna na liat na lomo. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma na tu bontean. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu panggabean. Horas, horas ma, horas ma, horas ma. Horas. Tema nang di hita di bagasan sadari on. Di hamuna laenami dohot ibotonami. Tangkas do dihilala rohanta, tung marolopolop jala marlas ni roha do hita di bagasan sadari on. I ma di ari na sogot ni ari i, naung borhat hita tu bagas joro ni Debata, laho pasahathon ianakkonta, anakmuna na gabe helanami, borumuna, borunami na gabe parumaenmuna, manjalo pamasumasuon pardongansaripeon sian bagas joro ni Debata marhite naposona. Tung mansai las do rohanta, sai anggiat ma tutu Tuhan Debata na mamasumasu i. Dison laengku dohot ibotongku, tarlumobi ma nian di ho, dung manjalo pamasumasuon, i ma anakmi na helangki. Malum ma sahitmu ibotongku da. Sai hatop ma ho hipas ibotongku. Las ma roham. Suang songon i nang di laengku. Sabar ma hamu laengku da. Nga tangkas, ia anakmuna i na gabe helanami, ia borunami i na gabe parumaenmu. Anju ma laengku, i ma borunami. Jadi alani i las do rohanami, dison huboan hami ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Parhitean do on tu Amanta Debata, anggo na mamasumasu Tuhanta do. Pir ma tondimuna, las ma nang badanmuna. Jala dohononnami ma songon hata ni na matua. Pinantikhon hujur ma tu topi ni robean. Tu dia laengku mangalangka dohot ibotongku, tusi ma dapotan pansamotan. Andor hadumpang ma patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Penggeng saur matua ma laengku dohot ibotongku, huhut mangiringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu saur matua. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean. Nunga tulus dipatulus Tuhanta, i ma di pamasumasuon ni helanami nang borunami. Sai sahat ma tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Emma tutu. Baen damang ma amang musik. Gabe amang, gabe. Ulos pasahaton, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasapo, pasahatonku ma tu ho Lintong Pinaribo. Pangido ma tu Tuhan marhitehite ulos pasahaton. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala bengkeng saur matua hita. Anakki nunga gabe helaku, borungki nunga gabe parumaenku. Marsiajuang hita di angka na huang, pature hita di angka na hurang denggan. Tapasidik ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan, taulahon ma holong na marsihaholongan, rap hujur hita dolok tu toruan. Ulos pasahaton, ulos na uli siganjang rambu on. Siholong ni rohana na sai tongtong maramoti daging dohot tinta, boi hita marhahipason sahat tu tingki on. Di hamuna, di ho hela, dohot di ho borungku panggoaran, boru panggoaran ni bapa, boru panggoaran ni oma. Dison ro do hami saluhutna angka udam na ro sian bona pasogit, sian Kutacane, dohot nangudamu, dohot namborum, dohot na kiparahongon na mangkaholongi hamu. Tung mansai las rohanami di bagasan sadari on, i ma naung manjalo pamasumasuon pardongansaripeon hamuna sian bagas joro ni Tuhan i. Saotik dohononku do. Au na masa i sempat do bimbang au mamereng na naeng helangkon saonari. Alai hubereng pada saat i boi tor diadu rohanami. Jala adong pesta di Kutacane tingki i, muli berenami, dohot do au tulang ninna. Beh, disi ma sada dapot las ni rohangku, beh, botul do tahe berengkon holong rohana na martulang i ni rohangku. Jala ni do adong poda godang problem. Adong rasa kasih sayang di halak i, au pe ndang pola tu, ndang pola ibaratna adong manjua, tor las do rohangku. Jadi alani do, di ho berengku. Na saleleng on tulang nimu do tu au. Anggo saonari, simatuam nama on tong. Ate. Gabe amang, gabe. Songon i do borungku panggoaran, nunga dos rohamuna dohot helangkon, sada rohamuna, dos rohamuna, ndang alani angka arta na gabe dos roha. Alai aha pe na masa di tongatonga ni keluarga, molo dos do rohamuna, i do na nipangido ni roha ni Debata. Jangan malukan bapak ya nang ya. Oke boru, alai pos do rohangku tu ho borungku, boru panggoaran on, mulai sian dakdanak nga huboto ho. Jadi alani do, hupasahat ma borungkon tu ho, i ma si helangku, dos ma rohamuna da. Nah, jadi i ma las ni rohanami, dison do hami sude ro sian desa na ualu i, dohot uduran sude. Jadi dison adong ulos huboan hami, ulos na ganjang. Asa las ma tutu badan dohot tondimuna, ulos sitorop rambu, anggo na mangulosi Amanta Debata do. Jala dohononnami ma, songon hata ni natuatua, pinantikhon hujur ma di topi ni robean. Tu dia ho helangku mangalangka dohot borungku, sai tusi ma dapotan pansamotan. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho borungku dohot boru, donganmuna ma i saur matua. Sada nai ate, boi dope tutu tahe? Boi do kan? Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu Tigaras di dolok ni Purbatua. Sahat ma hamu maleleng helangku mangolu dohot ho boru, sai sahat ma tu parhorasan, sahat ma nang tu panggabean. Songon i ma hata ulos sian hami, boti ma. Parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Sadari on ma ho. ale inang. Diudurhon angka na torop i manjalo pamasumasuon i sian pandita di gareja i. Hita lam inda boruku, pasahat ma sude tu Tuhan. Ai do pangalualuon i di sude parngoluon i. Jalo ma inang nang helangku. Ditumpahi Debata ma ho inang rap dohot helangki. Ulos holong pe godang dongan sian na torop i. Dok mauliate, dok mauliate tu sasude na torop i. Burju ma ho inang, burju ho helangku marsimatua i. Mauliate. Jadi molo ulos. Ho nantulang dohot ahu da. Jadi saonnari bere, ndang berengku be ho da. Helangku ma na ho. Mulai sadari on sahat tu salelengna helangku ma ho da. Jadi non adong do non mandar hela. Jadi mandar hela on, ndang boanon hela on tu parjujian. Molo adong di ulaon ni Tondi Mangarna dohot Silitonga, on do pangkeonmu asa sangap ho boru dohot Sinaga. Da. Da hela, jadi. Pinasahat ni Tuhan i, tung so boi sihangon i. Pos ma roha inang borumi, donganku gabe saur matua. Jadi uduti raja i ma rajanami, nga rade be dison. Dison hita dison. Di Tuhanta, mauliate nang di parsaoranta di partingkian on. Di hamuna saluhutna parboruonnami. Gabe tulang. Sisada panjaloan do hamu saluhutna di pasupasu i. Molo tung pe na sogot manjalo pasupasu berenami, borunami, di bagasan sadari on, laos dohot do hamu taruli di angka pasupasu sian hami horong ni hulahula. Gabe tulang. Marhite ulos na laho pasahatonnami di hamuna. Parhitean ni tangiangnami do on. Anggiat tutu dapot di hamuna songon nidokkon ni natuatua, sai margogo do halak sipartangiang i. Gabe margogo ma hamu hinorhon ni tangiangnami marhite ulos na hupasahat hami. Molo tung pe songon on ulos na boi tarpasahat hami, mangule sian badanmuna i. Alai mangihut do ulos ni partondion angkup pasahaton ni Debata di angka tangiangta di tingki na mangihut, di tingki na lehet, sahat ma pasupasu i di hamuna. Asa dohononnami ma songon nidokkon ni natuatua, niuhir ma hau na tata mambahen palangka, niuhir ma i di dolok ni Sibulian. Mamasumasu ma antong Amanta Debata tu joloan ni ari on, tibotibo di hamu angka parsaulian. Tapasahat ma. Las ma roha ni badan, manjangkon ma nang tondi. Tapasahat. Parmusik nami. Maju, maju tu jolo, gerak tu jolo. Atur hamu ulos, jolo. Mangalipat. Di hamu. Di hita na mardongan tubu, tarlumobi di Jadi amangboru raja ni pamoruan, dison hami nuaeng ro uduran ni hulahulamuna Raja Silitonga Tuan di Bangarna nang songon i raja ni dongan sahuta, STM Dos Roha. Patuduhon las ni rohanami, patuduhon holong ni rohanami. Marhite angka ulos holong, ulos na ganjang, ulos na bidang, ulos sitorop rambu. Na naeng sidohononnami, tung songon on pe tutu ulos nuaeng na boi tarpasahat hami sian hami hulahulamuna. Tangiangnami i ma amangboru tu joloan ni ari on di hamu angka pamoruannami saluhutna. Gabe tulang. Didok natuatua, balintang ma inna pagabe tumandangkon sitadoan. Arinta ma gabe molo hita marsipaolooloan. Ima tutu. Asa nangkok ma tu Parbatua manatapnatap tu panamparan. Sahat ma hamu antong tu na saur matua, gabe ma sitorop pomparan. Ima tutu. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras, toho di rondang ni bulan. Sahat ma hita antong mangolu gabe jala horas, tongtong ma diramoti Tuhan. Songon i ma hata ni ulos amangboru na boi sipasahatonnami. Santabi saotik, ala adong do ulos. Na mamboan ulos na ganjang dohot sitorop rambu, sai anggiat ma tutu ganjang umurmuna songon ganjang ni ulos on, nang songon i nang torop ni rambuna, songon i nang torop ni pinomparmuna. Jadi tung songon dia pe ulos sian punguan ni Raja Silitonga na huboan hami, harap rohanami las ma rohamuna manjalo on, jala las ma dagingmuna di na laho manguloshon hami. Gabe, gabe, gabe tulang. Mauliate. Gabe, gabe. Songon i. Amangboru. Gabe tulang. Dohononnami ma songon hata ni natuatua, andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma amangborungku, sahat na marnini manornono, huhut patogutogu pahompu. Ima tutu. Tu borunami helanami, dohononnami ma. Lihat semua ini, bapak, inang tua, semua keluarga, bersukacita pada hari ini, di mana boru kami si Eka menjalani keluarga. Semoga keluarga ini adalah keluarga yang bahagia. Jala berengonnami ma i tu angka ari na mangihut. Asa songon nidok ni natuatua, di na mardalani keluarga ho inang, mardalan ma ho di tangga sada. Dalananmu ma tangga dua. Asa malo, asa toho ho boru ni raja, ingkon malo do ho marsimatua. Sai Tuhanta ma tongtong na mandongani, na mangaramoti, di na mandalani keluargamu hamu. Mauliate ma, sidok boti ma hami amangboru. Gabe tulang, gabe. Di hamu na dua pengantin. Dison ro do hami dongan sahuta ni simatuamon ate, Lae Sinaga, nang di ho ito Eka. Dison ro do hami saluhutna dongan sahuta na ro sian STM Surya Dumai Kulim sekitarna. Di las ni rohamon dohot do hami saluhutna marlas ni roha. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, sai rumah tangga na uli, rumah tangga na denggan ma parrumatanggaonmuna. Jala sai anggiat ma marhabiaran hamu tu Tuhan i. Di siala ni i, sian hami saluhutna, sian las ni rohanami, huboan hami do songon parhitean, i ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, las torop ma di angka pinompar tu hamuna di na mamungka parrumatanggaon hamu tu joloan ni ari on. Di siala ni i ito, tangiangnami ma tu Tuhanta, asa anggiat ma diramoti Tuhan hamu tu joloan ni ari, tung di dia pe annon hamu maringanan, sai Tuhanta ma na mangaramoti hamu. Jala tubuan laklak inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmu ma antong saur matua. Ima tutu. Asa dangka ni hau toras ma inna antong parasaran ni satua. Nunga burju hamu antong marnatoras, alai ingkon tongtong do hamu burju marsimatua. Asa hau galagala ma inna antong panjangkitan ni si Sakeus. Tung tu dia pe hamu marsogot haduan mangalangka, sai Tuhanta, Tuhan Jesus ma na mangaramoti hamuna. Ima tutu. Jadi songon i ma, songon hata. Boi tarpasahat hami, Tuhanta ma na mamasumasu. Ima tutu. Jadi amang pandenami, naeng pasahat ulos ma hami tu hela dohot borunami. Baen damang ma musik, judulna Jesus Kau Nahkodaku. Maju, majulah, Bahteraku. Ku percaya.